Bienvenue sur les Chroniques du Nautilus. Aujourd'hui, je vous propose de plonger dans l'histoire fascinante de l'une des chansons les plus emblématiques de la musique folk et rock, House of the Rising Sun. Connue principalement grâce à la version du groupe britannique The Animals, cette chanson a une origine bien plus complexe et mystérieuse. Mais que savons-nous réellement de ses racines? Aujourd'hui, nous allons démystifier son histoire, son évolution et la place qu'elle occupe dans l'histoire de la musique. House of the Rising Sun est une chanson traditionnelle américaine qui a été popularisée dans les années 1960, notamment grâce à la version du groupe The Animals en 1964. Mais avant d'être un tube mondial, cette mélodie existait sous différentes formes dans le répertoire folk américain. Les paroles ont évolué au fil des décennies et les origines de cette chanson demeurent en grande partie un mystère. Alors, d'où vient réellement cette musique? Pour comprendre l'origine de cette chanson, il faut d'abord revenir à ses racines dans les musiques folk américaines. La chanson est apparue pour la première fois dans les années 1900, mais il est difficile de déterminer précisément où et quand elle a été écrite. Ce que l'on sait, c'est que c'était un chant de tradition orale, transmis de génération en génération, et que ses paroles ont subi de nombreuses variations. Les premières versions de la chanson mentionnaient généralement une maison située souvent à la Nouvelle-Orléans, mais le nom House of the Rising Sun n'apparaît pas dans les premières paroles enregistrées. Les thématiques principales étaient le regret, la misère et la recherche de rédemption, des éléments récurrents dans la musique folk et blues de l'époque. Venons-en à la fameuse Maison du Soleil Levant. Ce terme a suscité de nombreuses spéculations sur son véritable sens. Certaines théories suggèrent qu'il s'agisse d'une maison de charme ou d'un établissement de jeu à la Nouvelle-Orléans, une ville réputée pour sa vie nocturne animée au XIXe siècle. D'autres affirment qu'il s'agissait d'un casino ou même d'une auberge fréquentée par les voyageurs. Mais il est important de souligner qu'aucune preuve historique n'a confirmé l'existence d'un tel lieu sous ce nom. Il est tout à fait possible que House of the Rising Sun soit plus une métaphore qu'une référence à un lieu précis. En effet, plusieurs versions parlent de la maison comme un symbole de débauche ou de mauvais choix dans la vie. C'est en 1964 que House of the Rising Sun a acquis une renommée internationale avec l'interprétation du groupe britannique The Animals. Cette version, dirigée par Eric Burdon, est en effet un puissant mélange de blues et de rock, bien loin des versions folk plus lentes des années précédentes. Ce qui a fait le succès de cette reprise, sa réinterprétation audacieuse et sa production marquante avec cette intro de guitare désormais légendaire. La version des Animals a fait un tabac dans les chants internationaux et a permis à la chanson de s'ancrer définitivement dans la culture musicale du XXe siècle. Elle a fait de House of the Rising Sun un classique du répertoire rock tout en lui apportant une nouvelle dimension. En quelque sorte, le groupe a réinventé cette chanson traditionnelle pour une nouvelle génération. Depuis son succès, elle a été reprise par de nombreux artistes, chacun y apporte sa propre interprétation. Parmi les plus célèbres, on trouve des versions par Bob Dylan, Dolly Parton et même les White Stripes. Ces reprises témoignent de la longévité et de l'universalité de cette chanson qui continue de toucher des générations de musiciens et de mélomanes. Le plus ancien enregistrement connu de la chanson sous le titre Rising Sun Blues est de Clarence Tom Ashley et Gwen Foster, des artistes originaires des Appalaches qui l'ont gravé en 1928. Mais au-delà des artistes, House of the Rising Sun reste un incontournable du répertoire folk et rock, une chanson dont la portée culturelle dépasse largement la simple popularité. Elle a été utilisée dans de nombreux films, séries et même publicités renforçant son statut de classique intemporel. En conclusion, House of the Rising Sun est bien plus qu'un simple tube des années 60. C'est une chanson qui incarne l'essence même de la musique folk américaine tout en devenant un symbole de rédemption, de regret et de nostalgie. Son origine reste floue, mais son héritage est indéniable. De sa version folk traditionnelle à son appropriation rock par The Animals, elle a traversé le temps et continue d'influencer la musique d'aujourd'hui. Merci d'avoir suivi cette plongée dans l'histoire de la musique. Si vous avez apprécié cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner et de liker. Surtout, laissez-moi vos impressions ou vos théories sur l'origine de la chanson dans les commentaires. Et à très bientôt pour une nouvelle vidéo.